Quakley sahisu yamni yamli adubo adumak naha oiduna telai maram di mahaksu khoida wasanaba ado yamna hai leiwatinwada khwaidigi mating leibini khangdaba amata leiti lairene hinglinge matamda khoida wasanaba ado yamna hairami maru phukrabasu mahangna sandoklamba sara singadu taibang pana sida chandoktuna lehauri masini khwaidigi ngakpa wafum amana Quakley asi sahi sam heli punsiriba asi Leihao hangtaktagi leirak sahi yam labi pokna pungaw ngawbagi mod leiwa tinwana mathoi hapkhibana muraba samlang aduna leiteng oi jingi mayan thiduna sambrai managi singi manamna samlang pumba ado manamna susinbini sahi nadi ariba khongnang oi masa marin ado nongma nonggi phandorakli Quakley gi sahi asi leiren gi mahut silauri leiren dagi henthoibi Quakley ni Quakley na haiba asi leiren dagi heli haibi yai ojabodi satrani heli haibado Quakley na sahi nipu manga surakpadagi khoida wasanaba ado haurakhi mahaksu kullaikai asida laiba ason ana kaya thamaiduna thadok thajin tawduna masa asida chida yai nadiyai gi mayai senduna punsi nung sangna lelakhi bani leigai miya masina leiren gi muhut mahakna silawi haibasi khoida wasanabagi sil asi mahakna mahut silauri haibadi kanamada khangmanati mayai leibini haibasi mina amata khangdi adubu magi koine hingba punsi saising ke hairobadi laikai miya maduna tatana hainai a thainigi ahalni lainatina laitaba jinjak afaba saba asina maram oigani asumna hainai haksangi nunglon sengbagi magi aron athup sama maphai amatasu kanagi mafamda khangalamdi hoirem tomalgi haksangda leiriba leirengi thawayaduna asumna hairi yengu hoi Quakley haujikti naniamsu anabu mapok ama pokpaga chap manari aina taibang pana sida halaklabanina hanugi matawgum aigi awatpa thabak makhai pangba yari masigi khailubada yamna nungai ado aidi koine namsinduna leirobana aigi I mari amata aidi khangdri Quakley na hairi inemi bema nasugi nasu leiriye igi khungul mutri haujik phawba leiren na hairi isugi isu Quakley na nangi nasu nupi leihaugi masu nupi leisna taibang pana sida hingli leiren na nungai reda nangi wata basidi wari makha samtharau Quakley na hairi aidi samthababu haurabani po khangle haujikti inemsu leire puna warisi haujikti makha sathaba yari leiren na hairi Quakley handakti leihaugi hangtakta thokibagum thoalaroisi haningi haiduna hekta hatlaroi madugi muhut chapu manungda khabaina otpagum khabai khara sana othigi asokpa mafamda khajik thum chaisinba Quakley na hairi madugi mahaudo lauba asini leiren na kumai nungai ni sidagi mani mamau ani sangduna leisnagi punsi adu tera paibigumna panthungbam leita koipai pahenduna sana halasi madudada leiren aigi ningba thunglagani aibu sana leihau makhong asida phajinduna thambagi mahai ado Quakley amadi leiren ado noktuna wari sanari leirena amuk hairi no ngangadabasu kuidri aisu hannaba tawragi nangsu aigi laifung khanglabanina huirem tomalgi imung asida koira uko Quakley na hairi fani inem ibema soidana koiraki asumna pukmen pauminaram laga leiren ado hankri leiren satkhiba ado Quakley thonga landri fauba yengduna lehauri manem leirena amuk taibang pana sida halakpagi haraubasina masa ado irang langkri ahing ado tumthaba yabo yadaboi masa ado haraubana thumatkhibana amada amuk sep nakan ontuna laikri leirengi thawai sanglaba huirem tomal ado mayum yauri mahaksu tumthaba yadi wakalda asumna khaldi leisna ado matau kramna osigi leisna ming phawdi phajari aigi isu leihaugi masuni haibada paksakhri leisna dagi lei ongadaba kuidri tapna leikhoktagi thadatpa natraga kelakpa ngairagi matamduda aibu sana leihau makhong asida phumjin khibagi mai ado phanglagani masu isugi isu chuthang ado leisna nang iben mo ngairamuko
ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯕꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯋꯥꯏ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯦꯟꯇꯧꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝꯆꯤꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯠꯄꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯠꯄꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ngasi ahi ngasida khanglagi ai mapal thoklaroi tauningba tawjarasanu hayang nonganba phauba lelagi khangi ai haujikti tamnari bani haibasi adubu ai thoklaroi abok leihaugi licha sajattu angam arai khangdebido ai tawraroi kanadi nakongsi melaga tumlagi asi khalatuna leisna ado manakong ani ado ngehak meli adubu mahak hanagum tumtau haiba yadri amuk makhol adu taribra haiduna manakong melamba adu lauthokli handak mukti wai silambagi makhol nga saiwai taramba adu karimada ta khidri ahing adu pungsik sikri adubu laisna adu di tumthau haiba yadri kangkhal manungdagi phamangda thaliba thaumai mangal adu yengduna adumak laikri matam sida mani hipliba kaadugi manungda amanba upumasa amalaiba adu mahakna urai iman mallaba upul thangba upumasadu ugi leirong kayamasu yei thangmaidugi mangala duda upu adu mayek singna uri upuduna marol thoktrabasu manung asida kari yauri haibadu yengula haibigi matagum lon thoktraba amanba upumasadu mahakna khulam toina kaurakli laisnana aidi sungubu urudi upu amanba phajakraba yum asida leiribasi mallabasu malli adubu haingai leitana phajakreda upu asigi manung asida kari yauge haibadu yengingkreda aidi ahing sida aibu changsilaga kari yauge haibadu amuktang hangdoklaga yengasira yengbada upu asi yamna ariba upu amasu mali aikhoi abok leihaugi upura natragana iben sije tombiki upu oiraba satla kanadi asuk yamna hangdokningasibu amukta sangsilaga hangdoklaga yenglogi tumthau haibasu yadrabanina yengtadi yenglagi asi khallatuna leisna adu tangkhal adu haidoktuna phamungdagi kumtharai aduga makut aduda thaumoi adu pai upu adugi manak tamna sangsilai makutuna upu adu nantuna yengi upu adu hek nanbaga magi mabok leihaugi saktam adu mamita urai saktamdagi hendoktuna magi mana aduda mabok leihaugi khonjelda asumna kaurai leisna aboki leisna asi haituna kaurai leisna khonjel adu tarabada masa adu top pa sing laubu phawi leisna adu magi puba thangba ngamdraba wakhalna pangkhan khanjilibra asina tawribani haiduna khalli upu asi soidri aigi wakhal asina chingnari basi abok leihaugi upu soiduna oigani upudugi mamai sit nanba murang langba adu amuk nanba haurakli upu adu nalubada mamit ani adu usinangba ama phaurai mamit ani adu hek usinbaga mabok leihauna yairipok poirei khunjingi pata hi tongduna satpa adu maki mamita urai makut aduna thamchet lantuna hekpa adu kari gumbadana thamchet khoktuna saba adu urai leihauna isu leisna lau ibenga thamsil asi chasi lau leisna gi masadu ngaihak mondrang amada tawkri amuk mamit ani adu tapna pangthorai leihaugi khonjelna khonthang yaina hairi puya haibasidi mangba kauba leiti thamoi gali duna thamkhrabani pungningi aronba lamaida wakhalna korjai oi mayek lane iduna latam oibani matam amada maba mapu oiba laibu taibangna mirai rakani miramgi sannamasi sangakani ina laining irol nungda lubkhigani adubu matamgi khonglai asina tapna phaugalakani malem leimai leithingai marak asida kale nungsa temsingna leibak layu maitei lining amuk naungna mayol songakani miyoi bigi thamoi asina mapa mapubu kaurak labada thakha olak labada taibang panasi tayo naragani adubu kauroi dabadi ipa lai ahakpani
ipu lai arubani laisna ibengi laisna matam amada sana leihao asi yathat khini aigi manglanda nongmai leima ima panthoibina paudam lammi maitei lainingna marai sai tharak labada umang lai gi kolu pumnamak asi yai khairak lagani matam mamada umang lai pumnamak asi saduktuna lai khrabada isu nahakna yekairo saktuna umang lai pumnamak asi haudora uko mikap tholau ko taibang pansida laisna magi napada mabok leihau gi khonjilatuna hairakpa adu taraga masa ado niknik laukri ngasi magi mari makong samnadraba wafum kaya ama mathang manau naina hairak lebasida laisna ado angakpana pik thankri laisna mathanta murum sonjai tawriba thodok singasi aina tariba khonjel asi uposigi mama yasi nalubada matham sida angakpaniko abok leihau aboki thawayatuna lairam lendagi halaktuna nasugi awaba matawasi giengba ngamtreduna mateng pangba laklabra choidana oigani ai thajai nasu aigi iteng pangba laklabani asi hairga laisna ado upu ado tapna hangdorai masilda asi hairaga laisna ado upu ado tapna hangdorai manungda kari yauri haiduna upu adugi mathak ahanbada kakhalladuda fi angawbana yomlaga kariguma posak ama thamba adu laisnagi mamitta tasengna urakli madu ubada laisna adu hangdoktuna yengningi upul waipultana pik thana thangiba adu mirang maum kaya masu upudugi maikai khudingda chandokliba adu upu adugi manungdagi yomliba fi angawbaduna tasil punsiliba adu lauthorakli aduga thawai mangala thuda tapna kisi adu thoi madubu hangdoktuna yenglubada laihui kauba amanba puyamagi lairik ama yauraga lairami laisna adu ningthau kolda ningthem nobi singi marakta lairambana iba paba khara amadi haihawi laisna na masiladuda ashumna tapna sholi laihui lairik maming asidi laihui kauba oireko onthok nasu phajjakhreda aidi konungda koine lairakpana matamgi ahongbada iroina na satlubana inat lairing kaururi adubu ngasidi lairik asina aibu mit nakong singanbagum ai tumba hawdokpiri aibu mikap thokhalli abok na soidana thanamba oigani lairik asi abok leihau nattana khana laite lairik asi thanambagi laibak pumba kanglaipak pumba asi umang laibu loina kauthoknarakli aisu yaururi akawbo marak athuda lainingi yanchinaraba anaibi isel marak asida malesna amuk khudong sabalawrari maitai aikhoigi laifum kaya mumut kathabagi masak haurakli thabak thaurom kaya masu pangba haurakli asino oiba tari chana leihau makhongda phumduna thanamba abuk lairing thawai mirel ado maning tamlakpagi maram asi adubu lairik asi paraga lairik asigi nunglondagi abuk lairingi thawai asi phajinaba laiwa soidana yaurumgani phari ai asumba asingba adu khangnaba lairik asi paragi asi hairaga laisna adu laibak ahumla katlaga amanba puya lairik adu paba haurakli nongalamdagi matam aduda upu maya aduda phak amatha khuruk khudakun thawmai mangala aduda asingba ama khangdoknabagi damak lairik adu paba haurakli ipa ipugi satna kanglona pik thanba lairik amani laihui hairiba asi pukning ani longda lairik adu thawai tana paba haurai lairik adu pana mamita thokiba asengba thogdokum urai sajibu thagi matam oirakli lamphel nawa kumbirai lampen patki patyai da satpa kumbirai lairang adu malang phawoi tunginna higok masu oina saliba adu mamita urai adubu angakpani ningthina phugaina saliba lairang adu khangauduna laikhoktagi kelai lamphel pata lairamba ising adu khangauduna tapna kangtharakli patki ising adu jiri mayeng tarakli laikom laina ngakta oina tawkhri maduda patki isingna kangkhrabada ibudo pakangba adu lairen ontuna masi sironglong musuk muna ona thoina khangli mayadna khambi mai kamlakli poirei lebak asi isagi laining kawkhragani
matam khara amadi irol nungda yata aduna leikragani asi haibegi matagum sakhina pirami matam khara gi matung maitai gi umangla gi kulu makai adu loina mak yakhai tingai ba pirakli migi mama masak phajabaduda ima haina kaukri migi mama aduda phiji paiduna yana kari yairi poki nongpok ningtho amadi panthoibi ima busu matam gi isyalda tapna na thairakli lai phangi harau khiri kummakta bu chanchinna lai pumnamak mathau tau khiri tangai fadana charoi khangba natna umang laibung amata harau pungkhol ta khiri migi mamana imagi mo sinkrabada ima masu masama bu warauri palem panthau ningsing lakti phauba umang lai ayamba adu satuptuna laikhragi khalli laihui hairiba lairik asina matamgi ahongba adu saithari yai pok maikai gi oinasu maitai amatana ningthau kibana mapa lai mapu lai mirai rani kanglai pumbagi amata oiba lai paring lengbada langla amata oina lengsing khragani aigi laining laisol ningbada akiba phauragani lona thopna ningbana tana laibak ningthau kibana makhoi bu yana ba chatpada misam mayam amasu migi mamada ima kauragani yairi pok maikai da hoba matik laiba using loina mak yanthat khragani umang lagi kubam sing adusu tapna thugai raklagani amambagi koyomda matamgi khonglai ngaina satoptuna laikhragani puyaduda mayek singna palli asumba afaba mangkhragani phatabagi mayakna nongmagi kanba asum helaklagani sana leihau makhongda lotuna thanamba thawai mirel adu nahongna saphonglagani adubu thawai adu manghannaba amata ngairaba pambaidi asi hairaga lairik adugi makhata basena adu yauramdri aroibani haiduna leiramli laisnana haima lairik sigi nonglona sida pambai loinamak yauri pambai danati aina pamba paukhomsu adubu paukhom phanglamdaya sida lairik sigi aroiba lamai sidi kadai de setkraba yauramdri soidnadi yauramkani kanana segai khraba jatno masidi segaiba ama yauri basi laisna adu wakal nungai siramdi lairiki laimai adu yauram drabadagi abok leihawna lairik asi tungi khallaga iramba oigani imana aigi ifamda angang oiringaida haibi khibado chumlidana aigi abok leihawgi mangsumi haibado tungda thorakadaba lakadaba thodok adu chitnana ubangami haibado masamangna iba paba haitrabasu mangona sagona rakhiba nongpok ningthau ipagi matik mayaidagi iba paba haikibani ipa magi thaujalagi abok leihau puya kaya amsu iki mani laihui hairiba puya si abok ni hingninge matamda soidana thambiramba puya oigani adubu ai laihui hairiba puya gi lairik sigi aroiba lamai asi soidana ai fangnaba thigani mafam amadadi soidana leiramgani asi hairaga laisna adu hanagi matawgum phi angau aduna yomsilaga lairik adu hanagi mafam chana thamkri handak mukti amuk laisna adu upugi thong adu lonsilagi tawi thaumoi adu pairaga adubu khangaudi magi mit ani aduda makha thangba upugi saruk aduda upu masa oi tarang oi lairiba adu urai so masa amana lon badawna su tawi laisna na kari amuk yauri basatno handak moki sina amuk seksina so masa siga londuna thamliba sibu yamna seksina thamba mali upu asigi manung asida upu masa amamuk lairibasi khangdreda ngasigi numisi angakpagi angakpa ngakta karibo oiramgadabano onthoknasu yengningkhreda aidi haigumdana yengdanadi toklaroi sosi hangdoknaba sojai ado karaidabu lairibano soga thiroigeda yot ama tawraga hekta thugairaga yenglagi asi khaladuna laisna adu yemung asida yot ka laibra haiduna koithi thiba haurai usin nasin yot masai ama fanglatuna makhut aduda pai aduga upu adugi manungdi yauriba upu masa amakhak tarang masa amakhak yauriba adu loriba so adu phakairakli madu hek hangtoklubaga laisnagi masada mahoksaga manadaba asaba nuksit ama phuzilai magi napada mikap mirakol tabagum imung adu isuk pungmam mamsin badawna thaumai adu thana maki masadu yamna hainaramdi adubu
tarang masagi so adu phakairabasu phajanadi hangdoktribani khara khak hangdokpada ngairibani upu adugi manungdagi tarang masa adu lauthoklaga laimai aduda thamkri aduga phajana hangtorakli madu hek hangtorakwaga man hebliba phamung kangkha makha adudagi kanagumba amana mangonda yengapagum masada phauba horai laisna adu tu songkhiba khangauri makuda thaumai adu pai tarang masadugi manungda kari yauribanu haituna yengai tarang masadugi manungda samjirai nasum takhile leihau ama amanba nasum oin yauriba adu urai makuna tarang masadugi manungda yauriba nasom adu lauthorai aduga makut aduna nasom adu pairaga thaumai mangal aduda thangatuna yengi nasom adu paina paina laisna adu masil aduda tapna hairi tarang masa sigi manungda amanba nasom oi samjirai oi tauba ama lairibasina kaidoribano manungsida tarang masa sida changlibra kananabu thamlibano laikhoktagi su thadatlaba amanba layasina kanabu ukhini matagum lona lairibasina karigi tabu nungmasida asi hairaga laisna adu laina som adu munna mamit ani aduna sangdoktuna yengaga lai kari wakhaldagino khangdi laisna adu laina som amanba adu chiningba ama phawri amanba oirabasu lai adu sillagi lepli laisna laina som amanba adu chillobadagi numidang aduda mingsel yingningba ama phawri laisna adu mabena hana sizinaramba chandol lubak ama koithi thibadagi fangli madu fangbada laisna adu harauzai thaumai mangala duda nasom amanba adu sillaga matanta mamono adugo wakhalda asumna khanjai aisi phadi phajabajani go mapa leita nasom asina henabu mathot hapli laisna adu amanba nasom do sillobadagi momon noklambadagi amuk tumina laithokri phamung aduda famduna mamittuda lang ahingba makol mayam urai lang adu tapna tapna singthoi magi mamit aduda nupi ama samlangnadi ifafa maithong khumchinbi ama urai nupi dugi khoidau mapadagi lang adu singthorakpa dauna tawi arib akham leitena madumna ubadagi laisna adu masa adu thakatpa horai laina som adu makut aduna manadagi thelamba adu lauthorai afing afai oi aduga tarang masadugi manung aduda hapchinkri madu hapchintuna tarang masadu upu adugi manung aduda hapchintuna lonchinkri magi phamung aduda tumba sensilai upu adudi inti nungaina lolamdri masa adu thakatpana lang ahingba nupi adu urubadagi laisna adu phajuk khumchillaga tumina laikri mamittuda nupi adu aduma uduna laikri ahing adu kina laisna adu adumak tumthakri mathangi numit ayuk tumba hogolakri numidangda thokiba thawdok ayamba adu laisnadi loinamak kawkri ayuk aduda magi tawfum thokpa thabaksing adu tawri ngasidi mahak asi nahangi hauba matamga ngasidi yahau khaji khara thengtakri ngasidi pat komduna lai thibasu nanghaudri yum sengba loiraga iru maitha jaba loibata ngairi phi hongba loibata ngairi amaiba pibarel adu laisna hogi kunthong lomda sangai kunthong mapa adu hek yobaga amaiba pibarel gi mamitta laisna gi yum asi amuba maiku kaya mana pungku kupsin khibagum urai makhong adu yum adomda hek thangjinge tawbaga yum adugi yena khadom thagi khagi leihao horiba adomda phiru khumbi nupi ama lepliba adu mahaki mamitta sengna urakli madu ubada khubakta leiwa ama sonduna mamai aduda nanthajai masilda asumna soli haish masigi mata amani yum masida phataba thawai gi makol oituna lairidana sidi karigumba nupi masa sigi yum inkol sidagi phataba thawai singasi tandok haudrabadi soidana kudong thiba nangba tari nupi masa asi khallatuna pibarel adu mangol gi suri tapam adomda mapa aduda leplari pibarelna laisna ipa lakli laisna adu pibarelna kaurakliba adu tari
Mahak mafum asida hana lakani hairambanina pibarel adu makhoi yum adu yauksilap li haibasu mahak su khangli phida ama puthorei aduga mangola duda thari laisnana ipa asida lengsin bira o pibarel na hoi hoi laisnana ipa na laklingaida yum asida kari kari laige haibadu amuktang fajana yengbiramu khangdi ipa ai isamak yum sigi makhada laibasi akiba amata yauduna laiba adu pamli isam samba aki yakhang yaudaba punsi mahinga mada